Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan resmi menetapkan pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat level 3 wan level 4 mulai Senin 26 Juli 2021. PPKM level 4 diterapkan untuk Banjarmasin wan Banjarbaru, sedangkan 11 kabupaten lainnya diterapkan PPKM level 3 nang berlaku selawas 14 hari sejak Senin 26 Juli 2021 hingga Minggu 8 Agustus 2021. Pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan resmi menetapkan pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat PPKM level 3 wan level 4 mulai Senin 26 Juli 2021. PPKM level 4 diterapkan untuk Banjarmasin wan Banjarbaru, sedangkan 11 kabupaten lainnya diterapkan PPKM level 3 nang berlaku selawas 14 hari sejak Senin 26 Juli 2021 hingga Minggu 8 Agustus 2021. Demikian dipadahkan PJ Gubernur Kalimantan Selatan Safrizal ZA didampingi Kapolda Kalsel, Irjen Polisi Rikwanto, wan Danrem 101 Antasari Brigjen TNI Firmansyah di ruang kerja Kapolda Kalimantan Selatan, Jalan S Parman, Banjarmasin Tengah, jelang tengah hari Senin, 26 Juli 2021. Safrizal ZA menegaskan adanya penetapan PPKM level 3 wan level 4 ini, maka akan diberlakukan pembatasan-pembatasan oleh pemerintah provinsi maupun kabupaten wan kota. Menurut Safrizal ZA, poin pembatasan bagi wilayah nang berstatus PPKM level 4 di antaranya, restoran hanya diperbolehkan untuk melayani konsumen dengan pembelian dibawa pulang. Sedangkan warung, lapak wan PKL, izin wan jam buka serta pelaksanaan prokesnya diatur oleh masing-masing pemerintah kabupaten wan kota. Untuk mall wan pusat perbelanjaan seluruhnya ditutup sementara. Untuk tempat ibadah, kada dilaksanakan kegiatan ibadah berjamaah wan lebih diutamakan beribadah di rumah. Begitu jua tempat aula, kesenian, bermain anak, taman wan lainnya, jua kegiatan sosial budaya sementara ditiadakan. Kemudian mall atau pusat perbelanjaan. Seluruh mall ditutup sementara. Kecuali akses di dalam mall yang menuju ke apotek atau toko obat dan toko yang menjual kebutuhan sehari-hari. Jadi di dalam mall yang menjual kebutuhan sehari-hari dapat diakses atau dibuka dengan ketentuan waktu dan lama buka serta jumlah yang boleh masuk, ya, dan tetap memberlakukan protokol kesehatan. Kapolda Kalimantan Selatan Irjen Polisi Rikwanto menyatakan menyambut baik instruksi Mendagri nang telah disampaikan oleh PJ Gubernur Kalimantan Selatan terkait penanganan COVID-19 nang semakin meningkat di Kalimantan Selatan, khususnya di Banjarmasin wan Banjarbaru. Menyampaikan dan memerintahkan kepada Kapolres di jajaran saya, termasuk juga para direktur operasional di Polda Kalimantan Selatan, untuk mengambil langkah-langkah yang disesuaikan dengan kebijakan pemerintah pusat maupun pemerintah daerah. Di antaranya adalah melakukan penyekatan di beberapa tempat, khususnya di perbatasan antara Kalimantan Selatan dengan Kalimantan Timur, dan juga di Kalimantan Selatan dengan Kalimantan Tengah. Karena dua daerah itu juga termasuk daerah yang terjangkit, sehingga variannya juga bervariasi. Dikhawatirkan yang varian ganas itu bisa masuk Kalimantan Selatan. Kemudian untuk di wilayah dalam sendiri, kita lakukan penyekatan yang disesuaikan dengan situasi kondisi mobilitas masyarakat. Nah, untuk daerah-daerah yang berkaitan dengan satu jalur, itu kita lakukan penyekatan, namun sifatnya adalah untuk melakukan operasi justisi. Artinya, dihentikan untuk melihat mau ke mana, menanyakan, kemudian pakai masker atau tidak, dan kalau tidak ada kepentingan, silakan kembali. Danrem 101 Antasari Brigjen TNI Firmansyah menyatakan telah menginstruksikan pada Dandim nang wilayahnya masuk dalam PPKM level 3 wan 4 untuk melakukan koordinasi di lapangan dengan Forkopimda setempat. Tadi saya sudah memberikan instruksi kepada para Dandim yang terkait, yaitu pertama Dandim 106 Banjar dan Dandim 107 Banjarmasin untuk segera melaksanakan koordinasi di lapangan dengan Forkopimda yang ada, baik dengan para Kapolres maupun dengan para wali kota. Intinya kita akan siap melaksanakan kegiatan ini dan saya memohon kepada seluruh masyarakat agar mematuhi apa yang menjadi himbauan kami bersama ini, karena intinya Apa yang kita inginkan adalah kita bisa segera menekan angka penyebaran ini, kemudian agar semua yang terkena pun bisa kita atasi dengan baik. Jadi nanti apabila ada tim gabungan yang bergerak di lapangan, baik itu di dalamnya ada para Babinsa, para Bhabinkamtibmas maupun dari Satgas Covid, kehadiran kami adalah dalam rangka menegakkan aturan dan menghimbau masyarakat agar mereka tertib mentaati aturan dan terhindar dari penyebaran COVID-19 itu.